Media rakont nou konbien disan ki finn koule, konbien resklav finn desede dan lepase. Si montagn lemonn ti ena labous, li ti a rakont nou konbien disan ki finn koule dan lepase. Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Alime dife, alime dife, mo dada o. Kilpake invite Kilpake. Kilpake inn dir Kilpake. Kilpake donn bataz, Filozenn, Polixenn, li a valse. Kilpake invite Kilpake. Enn ti koup Facebook, bien sir, me pa kas latet, nou de retour, nou de retour. Nou ariv preske lafin di show anyway, me pa kas latet, enn ti Kilpake de Jean-Marc Volcy. Kilpake invite Kilpake. Kilpake inn dir Kilpake. Kilpake donn bataz, Filozenn, Polixenn, li a danse. Gran big up à tous les dalons, yes I. Maryaz a Filozenn ek Polixenn. Ti ena zoli maryaz lasal vert. Ki ou bizin sot kapa pou arive. Mo ti grinpe, mo ti glise, me mo ti arive. Mo ti arive bien fatige. Zenn fi donn mwa ver palita. Mo ti palita donn ti baba. Plito ou donn mwa enn zoli ver bakakan. Yes I, Mohamed ML, bonsoir, bonsoir et bienvenue. Bien sûr, Ashouacha aussi, yes I. Mamzel ena tchape louk si mwa. Mo fer lizie dou, mo avoy beko. Mo tann kriye, inn ler pou Kilpake. Kilpake invite Kilpake. Kilpake inn dir Kilpake. Kilpake donn bataz, nouvo ek nouvel a valse. Kilpake invite Kilpake. Yes I, Ashley Jadou, big up, fami, big up, big up, gran frer. Lekip Radio Maurice lamem, e Lucette Tayama, bonsoir de la métropole, de bisous, gran, gran big up et bienvenue, yes I. Mo kone ena pe get football, pe gete, me pa kas latet sa anplas. Mwa, mo siport Liverpool, savedir lekip ki gagn Euro, bizin ena zwer Liverpool ladan. Mo espere England fer bien selman, bien sir, hein. Yes I. Pena ankor enn lot maryaz. Me dan sa maryaz, pa ti mank dan gaz. Bann ti kankan tradisionel. Enn kote pa'nn gagn gato. Oh, Charisma Manchester, pa fer koumsa. Pa fer koumsa. You'll never walk alone, you know. Tantine Filo ti ape roul sega. Gran big up à toi aussi, Zain Jamdali, yes I, big up, big up, big up. Mama Nouvel ti'nn bien vexe, li dir ki nou pa geles, mwa gagn bataz, mwa glise. Kilpake invite Kilpake. Kilpake inn dir Kilpake. Ah, be to trouve, to misie korek. Gran big up à misie Gunga Gunga, misie Karishma, yes I. Bilmin Cohen, bonsoir, bonjour brother, bonjour, welcome, welcome, gran big up. Kilpake inn dir Kilpake. E osi Karishma dir Lafrans pou perdi. Pa kone, pa kone, pa kone, pa kone. Kilpake invite Kilpake. Kilpake inn dir Kilpake. Kilpake donn bataz, Filozenn ek Polixenn, li a danse. Yash dir la France is the best. Savedir li siport Yash, li siport Lafrans. Me nou a gete, nou a gete. Ki le pake donn bataz, so nouvo ek nouvel valse. Ki le pake invite, ki le pake. Ki le pake, mo dir, ki le pake. Me mo krwar Ashley pa aksepte ki la France is the best, hein. Ah, Yash. Ki le pake invite, ki le pake. Ki le pake, mo dir, ki le pake. Ki le pake donn bataz, Philo Zene, Production, a danse. Ki le pake, mo dir, ki le pake. Ki le pake invite, ki le pake. Yes, Rouge Larine, mo espere to pe kil pake laba la, hein. Pe ekoute inpe lamizik, nou ariv preske lafin di show, mo bizin enn dernie sante avan nou ale. Mo pou kit zot avek sa, parski kapav enn ti disk mo bien kontan, nou zwe sa de trwa fwa dan lepase, bien, mo ekout sa sante la boukou fwa. E mo zwe sa dan, kouma sa, dan lespri ki nou pe fer, se pozitivite, tousala. E tou lafami Dodo, se nou ena enn zafer, nou ena enn spirit of sega, seggae an nou. Me sa la, nou pou zwe li, se spirit of seggae music, mo pou kit zot avek sa, mo dedie sa a zot tou. Mo kone bann pe get football, tousala, e Rouge Larine fer kouma mo dir mamou, apa mami, fer bann fami tou salam laba pou nou. Yes, ay. Alor, mo dernie sanson sa semenn la, lasemenn prosenn, nou pou pare, nou pou retourne, mem ler, 6 PM Langleter, 7 PM Lerop, e biensir 9 PM a Lil Moris. Nou fer lot tam-tam. E mo dir enn gran big up a mo kamarad Aïd Alex, li pa avek nou, de semenn li gagne, parski li ti inpe malad, malad. E osi travay, me pa kas latet, li pou vini. Kan ta kas enn poz, ekout bann sega la, li, apre li poz enn ta kestion. Boukou kestion lor sega, seggae. Me enn zafer, nou donn li enn bann feedback, bann, ben non, nou donn li, nou fer li etidie inpe sega, seggae, tousala. Alor, sa ti sa, mo dir sa a zot tou, e mo dir zot enn gran big up, e enn bon, bon, bon semenn a zot. Pa bliye, ena bann lezot show ki pe deroule dan lasemenn, tou bann DJ lamem. E zot pou fer le show. Zot pou fer enn bann lamizik, de tou fason, nou pou la, nou pou fer bann pozitivite, kouma nou dir. Mo pou kapav reste, mo ena enn de bann proze ki mo pe drese. E alor, nou pou retourne merkredi prosin, pa kas latet. Nou pou la, nou prepar enn zoli show pou zot. E nou pou la, nou get enn kout ki topik pou ete. Si zot ena bann ti lespri lor topik, alor, pa bliye, gard sa nimero la, se +44 730 55 827 36. Sa se le nimero de Koze Nou Tande. Si ena bann lespri lor bann ti topik ki zot anvi koze, alor zot kapav texte sa, avoy sa enn ti mesaz lor la, e nou kapav get enn kou, la nou desid bann ti topik la, nou kapav diskite. E semenn prosenn, nou pou asize anba pie badamie. Savedir, Christina, semenn prosenn, nou asize anba pie badamie, nou koz koze, savedir, nou met enn ti dialog anba pie badamie. Radiomoris.com, pa bliye. Alor, dernie sanson, dedie a vous tous, se Kaya, le spirit of seggae music. E mwa, mo dir nou tou nou ena sa spirit la. Se spirit Dodo, zot konpran la. Alor, check sa. My last song of the day. Lord, I feel so happy just to realize the seggae music. Lord, you are my father, you are my guide of the sky. I know you will never let us down if we Se sa, se sa. Alor, zedi, merkredi prosin, nou pou la anba pie badamie. Bann debi Christina ve dir, enn ti labier bien fre, enn ti bann ti gazak, tou nou pou ansam, nou pou an plas. Nou met enn ti dialog, nou koze. Alor, yes I. Bonn fet de lamizik a zot tou osi, biensir. E a twa, DJ Ali Medife, gran big up, man. E mo swet zot enn bon week, kouma mo dir, nou pou rezwenn lasemenn prosenn. Until then, check sa, check sa. Spirit of Seggae Music. We are the fire. We are the water. We are the spirit. We are the spirit of the seggae music. We are the fire. We are sa. E so pas mesaz, merkredi prosin, nou pou la ankor, 6h PM an Angleter, 7h a Lerop e 9h a Lil Moris. Biensir, si radiomaurice.com, zot kapav get nou live lor Facebook oubien lor YouTube. Ouswa zot kapav zis ekoute lor radiomaurice.com. Yes, yes. Mother, thanks for all this. You've been treat us right. Yes, yes, e mersi boukou osi a zot odians, mo bien apresie. Yes I, touletan nou kontan, nou lafami isi, lafami Dodoz, nou vini. Nou met enn ti dialog, nou koze, nou tande, nou amize. Nou fer tapaz, me nou pa fer sovaz. Se sa, spirit of Seggae Music, lespri de Dodoz. Till the golden age come. Till the golden age come, so we are the fire. We are the fire. We are the spirit. We are the fire. We are the fire. We are the spirit. Yes I, enn gran, gran big up a zot tou, kouma dir Sabrina Mani, biensir, DJ Ali, Ti Moustik, Yash, Mel, Diana, Baby Christina Dodoz, Karishma Gaga Dodoz, lafami Dodoz, biensir, Ti Moustik, Sabrina, mo dir Azi. Yes, yes. E biensir, Mirna Nini e Elsa Schubinger, mo pa bliye. Zot tou, Marie-Michel, tou seki ti la. Tou seki ti la, Sharouk. Yes I, Sharouk. E biensir, Asim Prince e lafami. Jamira Ousman Bakas, biensir. Yes I, yes. Josie Lashman, Ti Moustik, kouma nou dir. Nou a rezwenn lasemenn prosenn. E nou fer enn lot ti tam-tam. Alor, pou seswar, mo dir zot enn gran big up. E mersi boukou pou zot odians. Mo dir zot, lafami Dodoz, gran big up. E mersi boukou. You say Radio Morris? Radio Morris? Yeah! Radiomaurice.com, saki bon sa. San oubliye fer pas mesaz, nou fer lafami grandi, radiomaurice.com. Lavender.